Molweni. Where else can we open our vlog? See, open up, I guess, in a petrol station. Caltex and Galilei petrol. And there's when the people but I'm going to add some fuel and add some oil because in the Eslalin and in German say Eslalin. I'm not going to be able to do ezinye izinto zokugqibela endizozenza. I think I will ask my husband to help me during the break time. Ndimcelile ndamenzele list yazo. Then he's going to drop them to me at work. After and drop Elizona, I think my mom's also at down and buy some certain things, the bottle and other things. Otherwise, I might see you afternoon, I might see you tomorrow. It's not a problem. Tomorrow, I was at school and ballet to Bajong him. I boom and I'm past grade 10. 10 went jongil. I want one. I think I found one gym low late and go late. Late boom. So namhlanje ndiyabhalisa ke, it's another pressure. Abantwana bam babhela paper 1 and the 2-day strike ndikhona ndiyivayo ngoku. Why they fighting? Ovele kulo amageza ndilapha egaraji ndiyoyika kunqanda amadoda. Sibephi ke thina xa bevele balo wethu antake bamvala ifestile yam theni ngakusondela ngapha. One thing about begeze ke yandithanda nam ndiyawathanda nengxaki nam. Okay guys, I was just opening the vlog. Fine, now the put on fucking Dwa, it's lunch time. Let's go very good. This is what I'm having. I'm having mash. Can you see? As you can see, I'm having mash with carrot and chicken liver. Chicken. Okay. Bye. Ndiyathetha umama eweza ndizungena. Zincamisa. Awu mhle mani. Yiyo le nto ungafuna unxibe ndimke endlini ejijisa ngafuna unxiba. Yayo lona. Kanti ne-surprise. Akasaswenkana. Zakushawutelana. Normally ndiyethukisa kuzithengela into entsha engandithengelanga. Mantu ke nami ndikumama. Hayibo, moya boxoxo. Molweni. Molweni moncaze kamama ke. Molweni. Kathe nqamise mama. Kathe nqamise mamakho. Acha. Mola nqabathi. Mola wena. Ngujorha kanene yithi haku mamakho. Oh, ni lo. Ha. Phela kwakhe, philile. Ungathi mntanam. Ungcono jonga kuthiwa uzala kuzolula ekhaya uyabo. Uthi umntanam ukhuma ufike wathi mama ndicela udlala kulonako nako kulonako apha kulonako. Kulapho ke abuye khona engenazihlangu. Uba ndizanyuka ngoyipaseji. Lamzile uneruba ebomvu lo ndiyakuwo ke ngoba xa sihlangu zibuza uthi zikulo sinabo, which means uxokile ngoba esithi ucela udlala nako. Uthi phofu mama kwa umbombo ebewujike ujongisana. It's a good morning, the wives are up. Intoni? Nanzi apha emanzini? Nanzi apha? The girls are up kuzokophulwa ibhokhwe yomamkelo. Nabo tata bayophula phaya. And then nabo bantwana bethu. Oh! Good afternoon. From a tired hand. Yo, andidinwe. Oh! Tried to vlog early in the morning while bekusenziwa bexhelwe ibhokhwe masinamhlanje. Kusenziwa umcimbi wokwamkela umoya okanye kuthi ndes umoya katata omncinci kuba ezilelwe ngomso. So
Tried to vlog earlier on. That was it. That is the only clip that I got because I've been busy. I can't come so I had to stand up for my mom with my sister. So now since we're gonna start talking into babysitting, you got figure my third sister is an in one marcus babysitter le ntombi ayindiqala nondiqela ayitevi alele funeka lofuni kamakazi wayo mama wakhe ke nguye okwenzela omnye umntana i-ID. So I've been sitting here with her walala hlala nakhomo walala. So yeah, so now I'll just, as soon as they arrive, we'll cook dinner and see what I'm preparing for tomorrow. Otherwise, meaning going home, so I am fucking tired and I just cannot wait for the meat. Woo! Lapha ke inkomo esizayitya ngomso. Lapha. Yileni into emhlophe apha ngaphambili le on the left. Wow. Hey. Good morning. It's another day. It's the Zilla day. Sesivukile sayotya intoni izotya 5 bese sisitya inyama thina guys. Jonga. Put up. Kalo. Sithi kalo ewe ndiyakolosa futhi. Kuthe wenza Ndakhaba wena. Ngalo mnandi sana. Andiphili ngaphandle kwe-content. Always. Ye papa. Marco, io aperitivo devo fare. Hai di stile preso. Hai, che anche. Dopo che hai pelo però. Haswa. Ndikukhuphe. Wayibamba kwi-status seyifakiwe. Ya? Ndikuvezile. Japhile yona inyamezela inteni songena yadini. He's my man. My man. This is me xa ndibona indoda ekhaya. He's my man. Njengosi. Ngingekanga. Siphelelo sana. He's my man. Ndifuneni ndifuna ukwazi. Yebo, siyawa ngo. Kanani kusezileni apha kulinde kude kuphakwe. Anayo umzala tu. Ngasigqobotya amanqana ngizamela. Ngomso nje bendingekaphangela indawo umzala anayo.
ndizoba nayo tu oko ndifikile. Enkosi. Okay mzala. Akho ngayo mntama. Yedosini. Wena kuthiwa uthini imoto yomyenam pha? Kuthiwa uthi imoto yomyenam. Andivaki. Uthi imoto yomyenam uthi ngubani imoto yomyenam? Ngumaqabanyile ebhazeni uyazwakhe. Igama lisukamela. Uyayizwakhe mama. Hayi mngaba. Ntombi kaThantasa. Dala nyana.